Ya indito Lighton Mangochi akafika ntuku Blantyre kulimbi kumene ndithu ataona utsogoleri wa ajomo nawonso achita chidwi nde zambiri ayankhula okha komabe kumapeto kutayika video imene ajomo akufuna anyamata onse amulimbi awawa ana masikini aja awapase zochita ndesaona awanyengerera awuza kuti makapezekaso mtauni muthibulidwa nde anyway utsogoleri koma amenewo. Thank you so much Malawian Cameras. Ine Comrade Lighton Mangochi ndimaenda pali pose ndachita chidu kwambiri nditaona masiku apitawo ku Blantyre kuno kutasankhidwa mchimwene wanga Jomo Osman amene apereka chidu kwambiri kuna kuti Blantyre City imaopedwa komanso inanyasa pangani ya uve. Timati tikarowa ntawuni muno timata udangawa kuti kodi tituluka kapena sitituluka. Ngerero ndachoka kukarongako lero ndili pano mkulu wanga uyu ndikati mkulu wanga simuzaka iyayi koma muzoganiza zawo ndi wamkulu chifukwa akati ipeni ufumu satengera kubadwa kale amatengera nzeru zakufumuko chawakwerawo ena nayankhula zambiri anthu ochitawo dziwa kuti ndi ochitawo amene ali ochitawo amalephera kuipanga control Blantyre kumbuyoku kuli mafana anzanga awa tadusa momwemo ifeyo mulilongwe City Council muja kuyala katoni pakapinga ndikugona moyo kumatani lero fumu ya mudzi Blantyre 1 Mr. Ntopa Jomo Osman ndilinawo apa pamoyo wanga kumva kukoma kwambiri kuti ife ana ama street tikukumana dziko ndikumatiziwa tikuwalimbikisaso anyamatawa kumbuyo kuti Blantyre ikhale neat sitikufuna zomagwirana kumakayikana ku prison kuti kupita Blantyre 1 yalamula kuti apa sazochita alendo zibwerani muzimasuka Krismasi ikhale yotakasuka komanso anzathu atsamunda otelera tsitsi amakwanda kudelera koma sinkulu wake uyu mamuona kale pa YouTube zimene akuchita inetu umboni ndili nawo Blantyre ino kwa awa akamuna awa nonse mamdelera nkuluyu muona ntchito zake simikizani kunena kuti munthu ndiwokwanisa oro mutamuonera pasi koma Mulungu amamunyamula ameneyo. Boma la Peter Mutharika Profesa mkulu kutamoyo ali pano kusasintha zinthu Blantyre inafa nthawi ya MCP simalabadwida lero Blantyre yasalala anthu ndikutsimikizirani moyo usintha Blantyre ibwerera mchimake iyi ndi Commercial City inasanduka bwinja amalawi aprofesa atu akungopanga ntchito zawo ali bie anyamatawo ndamenewo inetu ndikomuledi mutaona kuti mwina chomwe andikula ayi tabwera kuno timaenda paliponse maso akale bawo andinosa kulakula TPP mupereke support kwa Blantyre 1 uyu musampange zimene makanisa koma mumuope Mulungu chimene chapangisa kuti mkulu uyu apezeke apa taona ni chikambu cha nyamata chili pano inu maziziwa zimenezi osamaderera mphamvu ya Mulungu simungayikwanitse kuchoka pano pa Blantyre City. Ine ndi Comrade Lighton Mangochi opanda boda. Mulungu adarise Profesa Peter Mutharika adarise Blantyre 1 Jomo Osman amene akabweresa niti mtauni muno kuti Blantyre ibwerere mchimake zikomo. Ndio mgabizeke sumu mtauni.
Ahora mururi yakatoka pandi musikirikiri. Ndiro sana chama cha magere unosi. Ori misero magona tumeama kauvule watu. Yahweh. Abantu kuzosiba ukuthi kuzozimana mbona ukuthi umsona la business ya wonga business Ila ngikwendela ngizimuluni. Ukwela imono sumaona uwazi. Ngizimuluni. Ngakongeza libeka phathi. Ajabula ndizabuya lapha. Ajabule ngo. Chiko lenuso chiko. Ya mumbese. Chomwe kubanga apa slow by slow. Tikabudani. Ukuvana guys. Timu ndofika ndichotse. Muchoke sizingati ena alipo ambiri oma kukufunana. Mwambese choma kufuna ndo afuna tatu mkalera. Ndakuza nikuti mulimbi lero mungapita mulibe mapembe. Sura bwere mfutia. Zeru tangoza zeru antu atoka mu mujani mulimbi ndesi kulepera ni mwiya. Ndikakulepera ni ndisita zina. Ani muziziwe zozo makofi omwe muzimenyedwa town. Simuzapezeka monso ila. Ndipo zindisangala. Ziziweyo kuti ukandizochita tuvane ana ino asukulu ino zamanja ino pali ena mukupita kuphalombe pali ena mukupita kusamaritani mungakunze chiloza cha pali ena ndiponyaponya onya aliyese chomwe kufunayo ndi sukulu ife tizikuyang'anira chomwe kufuna ndi cha sukulu ama business ajasanira pali ninja ndimakumbukira mkazi yu wamitu wina watakana mali hawa wina da wina da a business itakani kandi kufuna business azukani business zukani don't have business a business a business I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A business, eh? What do you want? 12. You know what business? Tanga na. Adama fosa kodi kuli benseka na bwana. Yakamba zama pokoso kumene kundikata na nani. Ama business to 13 tikumane unoko mama 12 kolo.